Swrang salo 32 Matarbari Mondol Booth nong 5 Moharani Noabari bai khopjak Gamaria VC amchaini bukhukjwk songno khwtwng bakjakha. O pandao manjakha Bharatiya Janjati Morcha ni State President Bikas Debbarma, Matarbari Bidhan Sabha ni MLA Biplab Kumar Ghosh no khobwi kubunbo manjakha. O salo amchaini 98 nukhungni bising 62 nukhungno khwtwng yapharkha. Hapangni bwkhaktwi kaham samungni tang bwtang tangjakmani kokrokno twi tei hukbar khlainairokni jwngjalnobo khwnakha o hapang hwnwi sakha Matarbari Bidhan Sabha ni MLA Biplab Kumar Ghosh bini koklamni bisingtwi. আর কেউ চিন্তা করছে না, এগুলি ভাবতে হইব। এই যে মথা কয়, আর কিছু না, এই যে উগ্র কত আঞ্চলিক দল হয়েছে, বিজয় রাঙ্কল গেছে, হরিচরণ গেছে, রঞ্জিত দেববর্মা গেছে, মারণ ছাড়া কোনো কাম হয়েছে নি। তারা বাড়ি করছে শিলংয়ে, দিল্লিতে পোলাপান পড়ে, ওই ডাক্তার পড়ে, ইঞ্জিনিয়ার পড়ে, কুয়েতে চাকরি করে, তারার পোলাপান। আর এই জনজাতি মা বোনের পোলাপান জঙ্গলে গেছে দেশ স্বাধীন করতে, ফিরে আইছে না। বহু মরছে, বহু মরছে, চিন্তা করে দেখো। এই যে 18 জুনে দাঙ্গা হয়েছে, হুদ্দাহুদ্দি দাঙ্গা করাইছে, মরছে কে? আমার ত্রিপুরা মানুষ মরছে, আমার ঘরের মানুষ মরছে, আমার ভাই বোন মরছে। তো এখন যে বুবাগ্রা পদ্মুত, আমার এই যে লক্ষ লক্ষ কোটি কোটি রাবার বাগান, পদ্মুতে বাড়িত নি বেচবো নিয়া, পদ্মুত কিনবো নি? আমার জনজাতি যাতে স্কুলে না যাইতে পারে, হসপিটালে যাইতে না পারে, কলেজে যাইতে না পারে, ব্যবসা করতে না পারে, এই বুদ্ধি করো। লেংটি পরে হাজার বছর রাজত্ব করছে। জনজাতি ট্রাইবেল লেংটি ছাড়া কি দিছে? শোষণ করছে, মারছে। কোনোদিন 10 টাকা দিছে নি? কোনো জনজাতি বাড়ি ঢুকতে পারছে নি? রাজার বাড়ি, রাজা রাজা কয়। ভারতবর্ষে তো বহু রাজা আছে। ওই শিলংয়ের ভাত বেচে এখন মনে হয়েছে রাজা হইতো আবার। তো আমার সাবধান থাকতে হইব। অনেকে মথা মথা কয়, কেমনে বাংলাদেশ দখল করব? সৈন্যবাহিনী আছে নি? প্লেন আছে নি? প্লেন চালায় নি পদ্মুতে? ট্যাঙ্ক আছে না কি আছে? পাগল হইছে। ওই চিটাগাং দখল করব, ওই আসাম দখল করব, গ্রেটার ত্রিপুরা বানাইব। তে গ্রেটার ত্রিপুরা কি ভারতের বাইরে যাবো নি? পাগল নি হইছে? এটার লগে কথা কইয়া হইতো না। আমরা মোদিজির লগে আছে, আমার ভাই যেটা কইলো, মোদিজির লগে থাকবো। আমার জনজাতি ঘরের পোলাপান লেখাপড়া শিখবো, ডাক্তার হইব, ইঞ্জিনিয়ার হইব, লেকচারার হইব, প্রফেসর হইব, মাস্টার হইব, চাকরি করব, শিক্ষিত হইব। এটা আমার এই জনজাতি মায়েরা, বোনেরা পোলাপানের কথা চিন্তা করতে হইব। এই বুবাগরা কোনোদিন, এই যে এর আগে তার বইনেরে ওই পার্লামেন্ট ইলেকশনে দাঁড়া করাইছে অস্ট্রেলিয়া থেকে আইনা। এখন বইন কই? পাঁচজনে তো ভোট দিছে, তো তারার লগে দেখে না কি রে? এক বোতল রক্ত লাগলে এই যে কত জনজাতি মা বোন জিবির মধ্যে চিকিৎসা হয়, একটা খবর লয় নি? পদ্মুত খবর লয় নি? যায় নি? যাইতো না। তো এদিক থেকে সাবধান থাকতে হইব। আমরা এই মোদিজি সাথে সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস লাগবো, বিকাশ লাগবো। O pandao kwcham hapang tei tabukni hapangni dal bidal samungrokni kokno sursai koklam narwkha Jonojati Morchani President Bikash Debbarma. 25 bosor CPM khaikha, Congress bo khaikha moni swkang. Chwng tamo mankha, tamo maya. Borok tamni bagwi rajniti khai? Mannani, ani bwsani bagwi develop khainani, mo parani develop da wngkha, mono uansugwi se chwng o rajniti khaio. Chwng khe tongthokdui rajniti khailaiba. Chwngbo dophano bwthai khe tisai manno, dophano bwthai khe kuchuk saka tisai manno. Moni bagwi se chwngbo dophani bagwi kok sana bagwi, dophano tisana bagwi chwngbo political khaio. Onek borok sao dopha, dopha, ha, ha. Originally chwng jara BJP khainai hingkha khai, kok je samani moni sai chwng bisi khaio. Bui khai imangni kok se sao. Ang o thanai athukri khangnai baksa sao. Originally athukri bo khagwi maya. Imangni kok simi se sao. Mukthangni kokno sasi saya. Jara onno political party hingkha khai. Norok jotono nugwi tongo. Chini hanok Patal Kanya. Bono yango thangwi bo kasu, yango thangwi bo kasu, yango thangwi bo kasu. Tamni karon kasu? Tangwi kasu kono norok sala. Kubuino khuklaio. Kubuino sao. Chini dophano chwng je kubui lama twi titlang tongmano, mo kokno thangwi bujogo. Hingkhe buini hingkhe disturb wngo. Bujibai khna le? Bo je kok sama mo hingkhe dophano hamkraini lamani kok sao. Kubui je, kubui je mamani kokno sao bo. Patal Kanya no jeswk phano thamogwi tong phano bo achuk tongnai borok da. Bono nwng jeswk phano nwng bo togo gari swbaila. Joto swbainai bini joto tebse kuchuk saka kanai. Tebo kuchuk saka kanai. Kubui kokno sao, dopha mwthangmani kokno sao. Buini kokno sao. Aboni bagwino Patal Kanyano kasu. Main karon hwnkhe Patal Kanyano kasumani karon hwnkhe yango thangwi bo kasu, yango thangwi bo kasu, yango thangwi bo kasu. Bo je kok samano wngmo khe chini dophani kokno sao. Jara sikkito bororok jotono sai mano. Dopha, dopha, mwtwi, mwtwi, mwtwi hin sainai emotional khainai rok. Kubui da borok chini dophani bagwi kam khai mano, mono proshno ma khainai. Tei to bisi din kwrwi kha. 2 mas se tong sio. Last fight. Jitenge bhi jitenge, harenge bhi harenge. Mwtwi il wngkha to tongba, kam se kamo political to tongba 23 ni por khe biyang thanai sa. Jara jara tongnai bini loge jara rikthar tongnai, 23 ni por khe borok thangbai nai hino. Jitenge bhi jitenge, harenge bhi harenge. 23 ni por khe biyang thangbai nai. Ani proshno khai mosi. Political o last hwnwi kwrwi. Chwng jotokhon porjonto thangwi thanai, joto tok o ha saka tongnai, chwng rajniti khai thanai, chini dophani bagwi khai thanai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng. BJP phaimani 4 bosor, 4.5 bosoro onek kisu khaikha, je 25 bosor khaimiya, Congress amolo khaimiya, chini dophano banchirina bagwi, chini dophano sosana bagwi onek kisu BJP khaikha. Chwng jara sikkito borok, jara sijak nukjak borok rok jotono saimano. Chwng sanna nangya se onek kisu rikha chwngno. Onek kisu rikha chini dophani bagwi. Kwmai thangmani manwi, je kwmai thangjak manwi, chini bumung, twimani bumung, chini parani bumung, jotono chwngno phirogwi rikha tabuk. Je borok kubuino twi kam khaio, je dopha kubuino twi kam khaio, o dophano chwng kuno dino chwngno ang uklok tlangmaya. Aboni mane khajani takhuk tei bukhuk chwng. Bo party chini bagwi samung tang. Bo party chini bagwi samung tangmo norok bichar ma khainai teiso. Sudu norokno bwkha bai simi se norok uansuk di hin sao. Uansuk di sabo khaikha chini bagwi. Bo party khaikha. Chwng o Congress bo nukha, CPM bo nukha. Chwng bo party chini bagwi samung tang. Chwng ma nainai. Chini bwsa bwtwi rokni bagwi chwng bobisot ma nainai. Aboni bagwi chini dophani bagwi ma nainai. Narendra Modi chini bagwi uansugo. Lama kaham kaham norok nukho na tabuk. Bwswk lama sara Tripura rajyo o atta lama ni khe national highway lama. Kolpona khaimaya. Bazar bazar street light rimani 25 bosor khe borok rimaya diba. Chini sorkar phaimani pore joto bazaro street light sara Tripura rajyo o, sohor hai, town hai. Kolpona se khaimaya chwng. Joto jaga chwng mwtwi khe chwng sajak. Aboni bagwino je buphang chwngno phol rinai, je buphang chwngno phol charinai, o buphangno chwng ma sinai. Lama kaham twi ma himnai chwng. Chini o dopha hwnkhe chwng Ishorni obhisap chajak, Bhagwanni obhisap chajak chwng. O manwino chadi hinkhe o manwino chaya. Je lama twi kaham lama twi himdi hinkhe chwng khe bolong bising twi se usrigo. Chini dopha hwnkhe chwng aboni bagwino buini dophani sai uklogo kwlaio.